Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w Narodowym Centrum Badań Jądrowych. Mamy jakiś delikatny pogłos. Z okazji 10. rocznicy powstania Instytutu w formie Narodowego Centrum Badań Jądrowych i chciałbym zacząć od powitania naszych gości honorowych. Więc bardzo serdecznie witam panów prezesów. Pana profesora Macieja Żylicza, prezesa Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. Pana profesora Macieja Chorowskiego, prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Mojego poprzednika na stanowisku dyrektora, pracownika NCBJ-u bardzo długo i obecnie prezesa Polskiej Agencji Kosmicznej, pana profesora Grzegorza Wrochnę. Witam bardzo serdecznie przedstawicielkę Ministerstwa Nadzorującego, Ministerstwa Klimatu i Środowiska, panią Arlenę Kubiak. Witam bardzo serdecznie pana profesora Leszka Królickiego, krajowego koordynatora do spraw medycyny nuklearnej. Witam naszego wieloletniego przyjaciela, pana profesora Malickiego, dyrektora Wielkopolskiego Centrum Onkologii. Witam bardzo serdecznie pana dyrektora Departamentu Rozwoju Regionalnego Funduszy Europejskich, pana Marcina Wajdę. No i teraz powitam wszystkie zaprzyjaźnione instytuty i uczelnie, które przyjęły nasze zaproszenie. Witam bardzo serdecznie pana prorektora Politechniki Warszawskiej, pana Mariusza Malinowskiego. Dzień dobry, panie rektorze. Witam bardzo serdecznie dyrektora Instytutu Chemii i Techniki Jądrowej, pana profesora Andrzeja Chmielewskiego oraz pana profesora Jacka Michalika, zastępcę tegoż dyrektora. Miał być. Dobrze. Witam bardzo serdecznie pana profesora Tadeusza Lesiaka, dyrektora Instytutu Fizyki Jądrowej w Krakowie, Polskiej Akademii Nauk. Witam panią profesor Monikę Kubkowską, zastępcę dyrektora do spraw naukowych Instytutu Fizyki Plazmy i Laserowej Mikrosyntezy. Witam pana dyrektora Tomasza Gałkę, dyrektora Instytutu Energetyki. Nie ma z nami, bo się dzisiaj rano rozchorował pan dr Paweł Krajewski, dyrektor Centralnego Laboratorium Ochrony Radiologicznej. No trudno, ale serdecznie witam, jeśli nas słucha. Witam dyrektora Środowiskowego Laboratorium Ciężkich Jonów, pana profesora Krzysztofa Ruska. Chciałbym bardzo serdecznie powitać panią Beatę Nowosielską, dyrektora generalnego Państwowej Agencji Atomistyki i rzecznika tej agencji, panią Agnieszkę Mąkosa. Dziękuję bardzo. Witam pana Krzysztofa Madaja, dyrektora Zakładu Odpadów Promieniotwórczych, unieszkodliwiania odpadów promieniotwórczych. Witam także naszego byłego wieloletniego dyrektora administracyjnego, pana Marka Juszczyka i naszego wieloletniego głównego księgowego, pana Tadeusza Fedoruka. Witam wszystkich gości, wszystkich, którzy nas słuchają, przede wszystkim pracowników Narodowego Centrum Badań Jądrowych. Jak państwo widzą, ze względu na pandemię ta uroczystość to sympozjum jest w wersji hybrydowej, to znaczy tylko ograniczona liczba gości jest tu na sali, większość osób słucha nas poprzez transmisję. Chciałbym teraz poprosić o zabranie głosu
pana profesora Królickiego, krajowego koordynatora do spraw medycyny nuklearnej, który obiecał nam powiedzieć parę miłych słów. Dziękuję. To prawda, obiecałem powiedzieć kilka miłych słów i myślę więcej, że to nie będzie tylko kilka miłych słów, to będzie bardzo, bardzo dużo miłych i serdecznych słów. Gorąco dziękuję za zaproszenie, za tą możliwość bycia z Państwa w tym tak bardzo ważnej chwili, w tym tak bardzo ważnym dniu. Ta możliwość spotkania z Państwem, ta możliwość wspólnego przedyskutowania szeregu spraw, szeregu problemów jest niezmiernie cenna. Myślę, że zarówno dla Państwa, jak i na pewno dla nas. Proszę Państwa, stoimy przed naprawdę wieloma wyzwaniami, jeśli chodzi o medycynę. Stoimy przed wyzwaniami, które się nazywają medycyna precyzyjna, teranostyka, radiomika i tak dalej, i tak dalej. Tych pojęć jest coraz więcej. To są te słupy milowe, które będą decydowały o dalszym rozwoju medycyny. Ale te nasze wyzwania, te wyzwania skierowane do medycyny będą niezwykle trudne do realizacji, wręcz muszę powiedzieć niemożliwe bez Państwa udziału. Ponieważ właśnie obrazowanie molekularne, leczenie za pomocą radiofarmaceutyków staje się już nie fikcją, staje się nie tylko naszym marzeniem czy snem, tylko staje się faktycznie codziennością. Dzięki Państwu, dzięki naszej współpracy doszło do realizacji i to skutecznej realizacji, owocnej realizacji wielu już udanych właśnie projektów na tym polu. Ten udział i ta wspólna praca jest niezwykle ważna. I tu mój apel do decydentów, do nas wszystkich, do ministerstw. Udział i praca Instytutu jest niezwykle ważnym elementem rozwoju przyszłej medycyny. Musimy o tym pamiętać i ta pomoc zarówno naszego środowiska, jak liczę również właśnie ta pomoc i zrozumienie decydentów jest tutaj krytyczne, bo przecież mamy fantastyczne tradycje. Maria Skłodowska, Irena Joliot, kolejny noblista, Józef Rotblat. I teraz musimy podtrzymać tą tradycję. Te tradycje muszą służyć całemu społeczeństwu. Bardzo Państwu dziękuję i gratuluję tak wspaniałej uroczystości. Dziękuję mocno. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Chciałbym poprosić również, mam nadzieję, o kilka miłych słów pana profesora Malickiego. Rozumiem, że pan też ma prezentację. Panie profesorze, państwo profesorowie, szanowni państwo. Bo tu mam ten. Który chcesz? To ten sobie włącz. Dobrze, to już teraz będę mówił. Tak, jeszcze musiałbym włączyć moją prezentację. Zaraz będziesz mówił, szkoda, że państwo tego nie widzą. No tak. Może zacząć mogę bez prezentacji. To wielka przyjemność być, wiem, że już jest, wielka przyjemność być tutaj z okazji, no można powiedzieć, rocznica 10-letnia utworzenia Instytutu, Narodowego Instytutu Badań Jądrowych. No to jeszcze krótki okres, ale właśnie jadąc tutaj po drodze z panem Jackiem Praczem rozmawialiśmy, że przecież Instytut w różnych formach jest od ponad 70 lat, więc ten okres i państwa dokonania przez ten czas są ogromne. No, można powiedzieć, że przez ostatnie 30 ponad lat mam przyjemność z różnymi osobami tutaj współpracować i dlatego postanowiłem parę słów przy tej okazji, korzystając z zaproszenia pana profesora Kurka, powiedzieć. Rozumiem? O, tak. Państwa, przede wszystkim trzeba odcyfrować, co to jest Narodowy NCBJ, to wszyscy wiedzą. WCO to Wielkopolskie Centrum Onkologii, jeden z największych ośrodków onkologicznych w Polsce.
A nasza współpraca no to wpisuje się w najbardziej pożądany nurt współrozwoju kraju, a więc nowe technologie w diagnostyce nuklearnej, o czym mówił pan profesor Królicki, i w leczeniu, w radioterapii, no to wydaje się, że jesteśmy idealnymi partnerami po to, żeby coś opracowywać i wdrażać do kliniki. No, efekty takiej współpracy to oczywiście wspólne wymyślenie, opracowanie koncepcji, przeprowadzenie badań potwierdzających tą koncepcję i możliwości wykonawcze, a także budowa i konstrukcja i testowanie urządzeń. No i wreszcie ten element, za który my jesteśmy odpowiedzialni, to walidacja tych urządzeń w środowisku klinicznym. No i potem najtrudniejsza rzecz, która najtrudniej jest to wdrożyć, to urządzenie i metodę do praktyki klinicznej, bo to, co czasami można robić w ramach kontrolowanych badań, to nie zawsze się udaje potem wprowadzać do codziennej praktyki. Cały czas mówimy o NCBJ, to ja jeszcze tylko pokażę, dlaczego jesteśmy takim wartościowym partnerem. Jesteśmy największym ośrodkiem w całej Polsce Zachodniej. Mamy główny ośrodek w Poznaniu, a także 2 ośrodki zamiejscowe w Kaliszu i w Pile, czyli w głównych miastach Wielkopolski. Również o tradycji około 70-letniej. Może ja sobie jednak wezmę ten mikrofon. O tradycji 70-letniej. No, oczywiście jak ktoś sam nie używa wysokich technologii, to nie może ich opracowywać i wdrażać. No, jesteśmy też pionierem w zakresie technik robotowych i w radioterapii, i w chirurgii Da Vinci, i jedynym ośrodkiem onkologicznym w Polsce, który obie te technologie wykorzystuje na dosyć szeroką skalę. Obszary współpracy z Narodowym Centrum Badań Jądrowych to oczywiście fizyka. Narodowe Centrum Badań Jądrowych jest jednym z największych instytutów, albo i nawet chyba największym w zakresie fizyki. To technologie medyczne, szczególnie z użyciem akceleratorów, izotopy promieniotwórcze. No, protony to w tej chwili może mniej, ale też taki projekt mieliśmy. No i oczywiście jeden z najnowszych projektów, który razem robimy, to opracowujemy, to radioterapia elektronowa, o której 2 słowa potem jeszcze powiem. I można sobie powiedzieć, jak to się dzieje, że od tylu lat udaje nam się kontynuować tą współpracę i że ona przynosi efekty. No więc można by takie wymienić 2 elementy, które są podstawowe i bez nich nie dałoby się tego robić. No, NCBJ jest wiodącym ekspertem w nauce i technice akceleratorowej, fizyce jądrowej, a WCO jest wiodącym ośrodkiem onkologicznym o poważnym potencjale w dziedzinie onkologii. No i to można być naturalne, że ze sobą współpracujemy. Ale to oczywiście nie wszystko, bo doświadczenia nas uczą, że jeżeli nie ma ludzi, którzy chcą ze sobą współpracować i tą współpracę lubią i widzą w niej korzyści, to się nie da. I tutaj chcę też podziękować panu profesorowi Kurkowi, poprzednim dyrektorom Narodowego Centrum Badań Jądrowych, że tę współpracę wspierają. I to niezwykła przyjemność, że przez tyle lat udaje się różne wspólne projekty opracowywać i że właściwie te zespoły, które ze sobą współpracują, dosyć się lubią, co widać na tych niektórych zdjęciach. Też chciałem podziękować panu Jackowi Praczowi, z którym tutaj przyjechałem i z którym mam przyjemność współpracować od ponad 30 lat. No oczywiście te początki naszej współpracy to akceleratory Neptun w swoim czasie, w latach 80., które należały do światowej czołówki urządzeń. To pozwoliłem sobie siebie na tym zdjęciu przedstawić te 30 ponad lat temu, 30 parę. I oczywiście technika poszła do przodu, ale kiedyś dla Polski był to ogromny przełom, że takie urządzenia, kiedy większość krajów tak zwanego bloku wschodniego miała wyłącznie tak zwane bomby kobaltowe, to był to naprawdę ogromny przełom technologiczny, który nasz kraj wprowadził trochę do tego środowiska naukowego, bo to również taka technologia to podnosi poziom naukowy również tych ośrodków, w których one były. Jako pierwsi podejmowaliśmy wspólnie różne działania i może takim przykładem jest to, że podjęliśmy w roku 2017 wspólny projekt opracowania strategii rozwoju protonoterapii w Polsce i trzeba powiedzieć, że minister zdrowia podjął tą inicjatywę dopiero 2 lata później, czyli byliśmy w tym zakresie pionierami i w obecnym raporcie, który jest przygotowywany przez ministra zdrowia, ten nasz raport, który również miałem przyjemność być jednym z współautorów, a pan profesor drugim, jest również cytowany i duża część jego jest wykorzystana. To pokazuje,
że rolą wiodących ośrodków jest inicjowanie różnych ważnych projektów. No i wreszcie mamy obecny duży projekt, akcelerator do radioterapii śródoperacyjnej, który obecnie trwa, nazwaliśmy go ACURE. My jako ośrodek onkologiczny posiadamy doświadczenie w radioterapii śródoperacyjnej od kilkunastu lat, elektronowej. Wiemy, że to jest ważna dziedzina, ale wszędzie na świecie z nią są różne kłopoty. Te kłopoty wynikają również z tego, że to urządzenie musi być w pełni mobilne, musi być wygodne, no bo chirurdzy nie chcą, żeby w swojej sali operacyjnej zainstalować coś, co będzie im przeszkadzało w operacji. A jednocześnie, jak wiemy, wykorzystuje promieniowanie jonizujące, co jest powodem, że ta część personelu, która na co dzień nie ma z nim styczności, się boi. Więc takie urządzenie musi spełniać bardzo krytyczne parametry i przez to jest drogie. A przez to, że jest drogie, no to nie wszędzie może być, nie każdy może je kupić. No i uznaliśmy, że taki projekt, który wprowadzi na rynek krajowy taką technologię krajową, no wpisuje się świetnie w jakieś trendy uznane rozwoju naszej technologii i medycyny. Zastosowania kliniczne, no to są ograniczone, to trzeba sobie też powiedzieć, ale to, że one są ograniczone, to nadal jest pewna grupa chorych, którym to służy i która może być tymi metodami leczona. No więc jak tak jest, no to musimy znaleźć metody i możliwości, żeby tą grupę leczyć. Partnerami projektu oprócz Narodowego Badań Jądrowych jest jeszcze Centrum Wysokich Technologii. No i mogę tylko powiedzieć, że przygotowujemy również dalsze projekty na tej bazie. Staramy się utrzymywać wspólnie w tych trendach, które w tej chwili w Europie i na świecie są. No i Państwa, zbliżam się do podsumowania, no bo to sesja rocznicowa. To gdybym chciał podsumować, to ta nasza 30-letnia współpraca, no wydaje się, że jest rzadkim elementem, że ośrodek, który zajmuje się nauką, fizyką, wysokimi technologiami, jednak przez tyle lat utrzymuje żywe kontakty z ośrodkiem onkologicznym, czyli tym, którym stosowane są na co dzień efekty rozwoju technologii. No i jest to też, co chciałbym podkreślić, niezwykły, cenny element w ofercie dla młodych badaczy, dla ludzi, którzy kończą studia i szukają interesujących projektów. Jeżeli tych projektów nie znajdą kraju, no to będą oczywiście kuszeni wyjazdem za granicę. Rozwój naukowy, ambitne rzeczy, ambitne sprawy pociągają część osób, którzy nie tylko chcą codziennie wykonywać swoją rutynową pracę kliniczną. Także to jest coś, co jest szczególnie ważne. No, przeciwdziała drenażowi mózgów. No i to, co napisałem, aby taka współpraca się udała, to ludzie muszą chcieć, ale liderzy muszą tą współpracę wspierać i to trzeba robić przez cały czas. No i to, co zawsze mówię, to nieprawda, że taniej jest kupić te technologie, bo oczywiście opracowanie takiego projektu kosztuje, ale nie jest tanio kupić, bo żeby coś za granicą kupić, to trzeba mieć pieniądze, żeby to sprzedać. No nie da się kupić wysokich technologii za to, chyba że ma się niezwykle bogate złoża surowcowe, ale w naszym kraju tego nie ma, więc musimy mieć coś na wymianę. Musimy również wystąpić z jakąś ofertą na zewnątrz i wtedy będziemy mogli te technologie pozyskiwać. Mówiąc po prostu, będziemy je mieli za co kupić. Także dziękując za zaproszenie i życząc Państwu, Panu Profesorowi, Panu Dyrektorowi dalszych owocnych lat rozwoju Instytutu, jednocześnie mam nadzieję, że będziemy przez kolejne lata współpracować. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za to wystąpienie. Chciałbym teraz poprosić mojego poprzednika na stanowisku dyrektora Narodowego Centrum Badań Jądrowych i w pewnym sensie twórcę tego instytutu w nowej formie, pana profesora Grzegorza Wrochnę. Dziękuję bardzo. No, kilka miłych słów chciałoby się powiedzieć, ale trochę nie wypada, bo mówiłbym o sobie. Natomiast byłem poproszony o to, żeby troszkę takich wspominek tutaj Państwu przedstawić, ale żeby powiedzieć o tym, co się działo 10 lat temu, trzeba się wrócić do tego, co się działo 40 lat temu. Otóż prężny, potężny Instytut Badań Jądrowych, budujący kolejne reaktory, o tym dzisiaj będzie jeszcze mowa, w zasadzie w ciągu jednej nocy został zlikwidowany.
To było w stanie wojennym. Generał Jaruzelski chciał się pozbyć prężnego ogniska działającej tutaj Solidarności i takim najprostszym sposobem było po prostu rozwiązanie instytutu, bo wtedy wszyscy niewygodni stracili pracę i tylko niektórzy zostali zaproszeni do nowo utworzonych instytutów. Ludzie wyszli z pracy w piątek, niczego się nie spodziewając, w poniedziałek ich już do pracy nie wpuszczono. Ponieważ ten podział był zrobiony dość dosłownie w nocy o północy, to podział obowiązków, podział na te dwa instytuty w Świerku był zupełnie przypadkowy. Część odpowiedzialności za reaktor, sam reaktor był w Instytucie Energii Jądrowej, natomiast cała infrastruktura obsługująca reaktor, zasilanie w wodę, zasilanie w energię elektryczną było w gestii Instytutu Problemów Jądrowych. No wiadomo, że to nie sposób było planować jakoś rozwoju Instytutu, jakichś inwestycji, choćby dlatego, że nawet sam teren był podzielony tak, że budynki jednego i drugiego instytutu się przeplatały. Nawet ta nazwa Instytutu, Instytut Problemów Jądrowych, takie tłumaczenie z rosyjskiego, Instytut Jadiernych Problemów, zastosowana do języka polskiego brzmiała dziwnie, a już tłumaczona na angielski to zupełnie fatalnie, no bo jak to przetłumaczyć? Institute of Nuclear Problems. Jeszcze czasem pierwsze spellcheckery zamieniały pierwsze dwie literki w nuclear i robił się Institute of Unclear Problems. Na dodatek jeszcze nam patrona Sołtana zamieniały na Sultana i było Sultan Institute of Unclear Problems. No i to tak, myślę, że to dobrze opisuje tę sytuację, która wtedy panowała. I przez wiele lat było wiele prób zjednoczenia. Ministerstwa nas nadzorujące naciskały na połączenie instytutów, bo wiadomo, mniej instytutów to mniej problemów, a myśmy byli Instytutem Problemów. Więc te próby podejmowane były, ale one były nieskuteczne, bo przez te takie dziwne podziały, no to różne tam baśnie i waśnie były między tymi instytutami. A jak Państwo pamiętacie film Sami Swoi, to tu nawet nie było tego płotu, do którego Kargul i Pawlak mogli podejść i tam sobie podrzeć koszulę i te garki potłuc, żeby rozładować emocje. Te emocje czasem narastały i kiedy dochodziło do jakichś rozmów o połączeniu, to one brały górę i tego się nie udawało zrobić. Udało się to zrobić wreszcie po 30 latach, być może po części dlatego, że ja tutaj ze Świerkiem nie byłem wcześniej związany. Najpierw 9 lat pracowałem na Uniwersytecie Warszawskim, potem 7 lat w CERN-ie. Jak wróciłem, przeniosłem się do Instytutu Problemów Jądrowych, ale na Chorzej i na Świerk spoglądałem zupełnie świeżym okiem. Nie miałem tutaj żadnych uprzedzeń i też chyba nie było specjalnych uprzedzeń w stosunku do mnie. Znaczy, były takie same w obu instytutach, bo ja byłem człowiekiem nie ze Świerka, tylko z Chorzej, prawda? Więc pewnie o tyle było mi łatwiej. I rzeczywiście to się udało. Chyba to był ostatni relikt stanu wojennego, który po 30 latach udało się odwrócić. No, łatwo nie było. Same przygotowania do tego, ustalanie warunków i tak dalej trwało cały rok. A później jeszcze rozporządzenie o połączeniu instytutów dostaliśmy na 3 tygodnie przed datą jego wprowadzenia w życie. To był przełom sierpnia i września, o ile pamiętam. No i wszyscy mi doradzali, no przecież to jest absurd. W 3 tygodnie nie można takich 2 instytutów po 500 osób połączyć w jeden organizm. I doradzano mi, żebym nie robił tego w środku roku, tylko żebym spokojnie poprosił o przełożenie tego terminu na 1 stycznia następnego roku. Ale ja się bałem, bo mieliśmy już takie sytuacje, że kiedy na przykład Instytut Problemów Jądrowych chciał przejść do Polskiej Akademii Nauk, był już podpis nawet premiera, zdaje się, na decyzji, ale zanim ta decyzja weszła w życie, to rząd został rozwiązany. I niestety decyzja była anulowana, niestety została anulowana i to się później nie stało. Więc ja, mając w pamięci tego typu wydarzenia w przeszłości, uparłem się, nie, dobra, w te 3 tygodnie zrobimy to połączenie. I oczywiście było to połączenie na początku na zasadzie prostego sklejenia. Nadal działały jak gdyby 2 instytuty, nadal każdy z nich oddzielnie prowadził swoją księgowość, swoją rachunkowość
i te wszystkie sprawozdania były dopiero na końcu roku sklejane. Ale te 3 miesiące wykorzystaliśmy na to, żeby prowadzić rozmowy z pracownikami obydwu łączonych instytutów, zobaczyć, gdzie kompetencje się przekrywają, gdzie się uzupełniają, żeby stworzyć nowe zakłady, nowe zespoły badawcze, takie, żeby nie duplikować kompetencji, żeby nie duplikować pracy, żeby raczej wzmocnić potencjał tam, gdzie on jest po obu stronach i też, żeby no, to już była taka moja świadoma decyzja, żeby troszkę pomieszać te zespoły, żeby już nie było my, wy, prawda, tylko żebyśmy stworzyli jeden zgrany instytut. I rzeczywiście po tych 3 miesiącach od początku roku już wystartowaliśmy jako instytut naprawdę połączony, już wszystkie służby, wszystkie procedury zostały połączone w jeden strumień, zespoły naukowe zostały połączone. No, trzeba było wprowadzić kolejne zmiany organizacyjne, dlatego że jako dyrektor instytutu 10 zakładami jeszcze dało się zarządzać. Z 10 kierownikami zakładów można było rozmawiać, ale kiedy tych zakładów się już zrobiło 20, trzeba było wprowadzić kolejny poziom. Wprowadziliśmy wtedy właśnie departamenty, dyrektorów departamentów, żeby ta struktura zarządzania była wydolna. I to się sprawdziło. No i wreszcie można było zacząć normalnie planować, co zrobić z reaktorem, jak go unowocześnić, jak mu zapewnić to, żeby rzeczywiście miał nieprzerwany i bezpieczny dostęp do wszystkich mediów. I to wszystko zaczęło się rozwijać i to Państwo już widzicie dzisiaj tego efekty. Ale chyba najlepszym moim działaniem, najlepszą decyzją to było znalezienie następcy. Bo pamiętam, kiedy jeszcze chyba w IPJ-cie Krzysztof Kurek często, jak byłem dyrektorem, podchodził do mnie i mówi, no to jest źle w instytucie, to by trzeba zmienić, to by trzeba zrobić. No ja w końcu mówię, Krzysiek, ty przestań marudzić, tylko że coś trzeba zmienić, tylko weź i zmień. I go wtedy powołałem na sekretarza naukowego. No i tak wszedł do dyrekcji. I później po 2 kadencjach, nawet proponowano mi, namawiano mnie na 3. kadencję, ale ja już widziałem, że ja już z pomysłu się wystrzelałem, że instytut dalej pod moim kierownictwem istniałby, funkcjonowałby, ale już by się nie rozwijał tak szybko, bo już po prostu nie miałem na to pomysłów. No i wtedy Krzysztof dzielnie przejął pałeczkę i pociągnął instytut w zasadzie w tym samym kierunku, ale z nową energią, z nowymi pomysłami, nowe projekty, szybko obroty instytutu z 200 milionów do 300 wzrosły i wszystkie krzywe zaczęły rosnąć w górę ze znacznie większą pochodną. Także serdecznie mu tego gratuluję i życzę, żeby te krzywe rosły jeszcze szybciej i jeszcze dalej. Dziękuję.